Boker Tov, Boker Tov à tous. Nous allons dire quelques mots sur la parashat Vayera, enfin, sur l'enseignement des dix plaies, qui seront dans la grande majorité dans la parashat Vayera, et trois autres makot dans la parashat Bo. On va faire ce cours pour le Nishmat de Rav Raziel Shavaz, Rav qui a été assassiné hier dans un attentat dans Shomron. Que son sang soit vengé. Pour aussi un refuge lema pour tous les malades. C'est vraiment une épidémie de malades qui reviennent tous en bonne santé. Et voilà. Aussi un grand zivou pour tous les mariés, tous les divorcés et les célibataires. Et qu'Hachem envoie très très rapidement la venue du Mashiach. Avec la rédemption, avec le retour de l'exil du Ham Israël. En quoi une question qui se pose. Pourquoi Hachem avait tellement l'obligation d'envoyer toutes les forces de la nature contre l'Égypte? Pourquoi est-ce qu'il a fallu tellement envoyer l'eau qui se transforme en sang, les grenouilles, les poux, enfin bref, il a sorti même des choses qui étaient hors nature, comme la grêle, qui était une chose naturelle, le feu quelque chose de naturel, et ils ont fusionné pour faire quelque chose de surnaturel, et enfin c'est quelque chose qui est dit d'incompréhensible. Mais le plus dur, c'était celle de Maccabée Horot. Pourquoi est-ce qu'Hachem a tellement décidé d'envoyer toutes ces plaies sur l'Égypte? Enfin, il y a une façon, il y a une autre manière de regarder les choses. Déjà, il y a deux raisons. La première, c'est de permettre aux enfants au Béné Israël de se rappeler qui étaient leurs ancêtres et quel lien étroit ils avaient avec Akadosh Baruch Hu. Et aussi pour leur rappeler que il faut pas se tourner et que le moment était venu de se tourner vers la personne, vers lui, vers Hachem, celui qui va leur permettre de sortir d'Égypte, et ne plus se tourner vers leur ancien maître Paro. Et la deuxième raison, c'est d'enseigner à l'homme qu'il ne pourra jamais égaler Hachem et encore moins le surpasser, même s'il devenait l'homme le plus important de la terre, il ne pourrait jamais dépasser Akadosh Baruch Hu. D'ailleurs, on a bien vu ça dans la tour de Babel, quand ils ont construit la tour de Babel et qu'ils ont construit ils l'ont construit en espérant pouvoir affronter Hachem. Mais on voit que ça n'a pas marché. Donc, même, bon, enfin bref. Voilà. Pourquoi, nous voyons qu'il y a un homme, parmi tant d'autres, qui se croyait supérieur aux divinités. On va ça de qui? De Paro. Peut-être que dans l'Égypte antique, les rois d'Égypte, les pharaons, se disaient supérieurs à leur divinité. Parce que bien sûr, comme vous savez, le Nil était utilisé par l'Égypte pour faire leurs besoins, pour se laver, enfin bref, pour faire tout ce qui est basé dans le domaine matériel. Le Nil, qui était la plus grande divinité, utilisé pour leurs besoins, par exemple. Et le pharaon de la sortie d'Égypte ne faisait pas exception à la règle. Et comme il avait reçu la bracha de Yaakov Avinu dans Parashat Vayechi, Rashi qui l'explique, que Yaakov a béni Paro, que lorsque Paro arrive devant le Nil, le fleuve se lève en sa présence. En ayant eu cette bracha-là, Pharaon commença à s'enorgueillir, à devenir un peu plus orgueilleux, à se dire que bon, je suis quand même fort, quoi. Je suis supérieur à toutes les forces de la nature. Et donc,
de ce fait, Hachem a décidé d'intervenir. Et qu'est-ce il a permis d'intervenir? Déjà, le fait que Paro ait montré de l'orgueil, un orgueil particulièrement fort. Alors il a décidé déjà de envoyer les Makotes pour lui dire que de toutes les forces de la nature qui existent dans l'univers, dans tout le monde qu'Hachem a créé, l'homme n'a pas les possibilités de les surpasser. Il peut se battre, il peut réussir, il peut grandir, il peut faire ce qu'il veut. Enfin, il peut grandir dans les Dargotes, mais il ne pourra jamais dépasser Hachem. On les 10 Makotes ont été présentes pour remettre l'homme à sa place, pour pas qu'il croie qu'il peut surpasser Hachem. Et, et, et en ajoutant le gâteau, en ajoutant la cerise sur le gâteau, il amène deux personnes dont les qualités sont complètement inverses à l'orgueil. Mon cher Rabbeinu, chez Ouanav Mikoladam Baolam, Baaretz, c'est l'homme le plus humble de l'histoire de la terre. Et Aaron à Cohen, qui était celui qui aime Shalom, celui qui aime la paix, qui recherche toujours la paix. Alors que l'orgueil, c'est lui qui pense qui pense qu'à lui. Même en temps de guerre, il pensera à sauver sa vie, à sauver tout ce qui est important pour lui, et au lieu de sauver aussi les personnes qui sont pas très importantes pour lui. Enfin bref. Donc on apprend quand même qu'Hachem a décidé vraiment de montrer à Paro que c'est pas l'orgueil qui fait de l'homme ce qu'il est. L'orgueil fait de lui le mauvais orgueil, parce que on voit quand même qu'il y a certains orgueils qu'Hachem a permis. Le seul orgueil que Hachem permet, c'est la fierté d'être serviteur d'Hachem, comme l'explique le Rav Kook dans Ishlach HaKal Feroar. Mais il ne supporte pas le fait que l'homme ait de l'orgueil pour lui-même. C'est-à-dire que à chaque fois, il dit moi j'ai telle chose, moi j'ai tout. Enfin bref, ça c'est un orgueil qui détruit l'homme, qui le rend complètement. Bah, il n'est pas détruit, il le fait descendre, il le fait s'éloigner d'Hachem. Parce que c'est un orgueil qui touche que l'homme. Et cet orgueil-là ne vient pas pour aider une autre personne, pour l'aider. Et c'est pour ça qu'Hachem a décidé d'envoyer les Makotes, d'envoyer Moshe et Aaron, parce que c'était exactement la façon de changer les choses. De prendre l'orgueil et de la changer et de la mettre à Nava. Bien entendu, comme on l'a dit il y a quelques instants, la Gava est aussi un trait de caractère que nous devons apprendre à contrôler. On ne doit pas la supprimer parce que ça fait partie de nous. Hachem ne nous a pas donné des choses pour qu'on puisse les supprimer, c'est pour nous permettre de les contrôler. Parce que si on dit que la Gava est une mida, une mesure, il faut savoir la mesurer, savoir comment l'utiliser comme il faut. Parce que bien sûr, il y a quand même certaines onces de fierté qui sont quand même permises. Quand par exemple, tu peux être assez content quand tu écris des livrets Torah, quand par exemple, tu travailles et tu sens que tu as bien travaillé, tu es content de ton travail, tu peux en tirer de la satisfaction. Donc ce n'est pas si problématique d'avoir ne serait-ce qu'une once d'orgueil. Et bien entendu, il faut apprendre à la contrôler. Et voilà, c'est l'idée de la paracha de cette semaine, de savoir comment apprendre à faire attention à nos traits de caractère. Paro, son orgueil lui a fait perdre tout son peuple, lui a fait perdre la première place, lui a fait perdre la place mondiale du pays le plus puissant de l'époque, à cause de l'orgueil. Sans oublier qu'en plus il commençait à s'attaquer aux Juifs. Il a commencé à s'attaquer au Bnei Israël alors que c'est eux qui l'ont permis d'agrandir son patrimoine, son pays, grâce à Yosef. Et d'ailleurs, ce qui s'est passé dans la paracha de Shemot, quand Moshe il a demandé à Paro de libérer le peuple juif, le peuple d'Israël, qu'est-ce qu'il a Paro il a dit, qui est Hachem? Qui est cette personne? Et je ne ferai pas sortir d'Israël. Je ne ferai pas partir. Alors que, avant,
Certains disent que ce même paro-là, c'est le paro de l'époque de Yosef. Seulement, il a changé sa face, il a changé sa façon de voir les choses. Donc, il aurait très bien pu se mettre dans l'idée de remercier les Bnei Israël qui étaient là présents et qui leur donnaient la bracha. Au lieu de les attaquer, de les détruire. Sachant qu'ils savaient très bien que les Bnei Israël étaient des gens fidèles, qu'ils auraient jamais, ils ne l'auraient jamais trahi ou quelque chose de ce genre-là. Et c'est à cause de ça. Enfin, il est tombé. Il est tombé à cause du fait qu'il avait aucune confiance aux autres et qu'il se montrait un peu trop orgueilleux. Et c'est important de le mentionner. Voilà. Shavua Tov. עכשיו, עושים את הדבר תורה הזה בעברית. החינוך של עשרת מכות שמלמדים משתי הפרשיות האלו, וארא ובו. שאלה שאנחנו צריכים לשאול לעצמנו. למה הקדוש ברוך הוא היה צריך לשלוח 10 מכות על מצרים? למה הוא היה צריך להפוך את סדר הטבע ומעל הטבע עם מכת בכורות בשביל לשלוח את זה במצרים, בשביל לענות בשביל לעונש את מצרים. למה הוא צריך לעשות את זה? הוא רק צריך לומר למשה רבנו, לשלוח למשה רבנו לפרעה, להגיד לו, רק תשלח את העם שלי, תגרש את העם שלי במדבר, וזהו. למה הוא היה צריך לשלוח את כל המכות האלו? יש שני סיבות על השאלה הזאת. יש שתי תשובות. התשובה הראשונה היא שהקדוש ברוך הוא רצה להוכיח לעם ישראל ולהזכיר אותם שהוא אלוקי אבותם, אלוקי אברהם, יצחק ויעקב, ולהוכיח להם שהוא לא שכח אותם, כי הם היו ממש בהתבוללות במצרים, הוא רצה להעיר אותם, להגיד להם עכשיו אתם צריכים לצאת ממצרים, צריכים לזוז מהארץ הזאת. זו הסיבה הראשונה, שהוא צריך להעיר את עם ישראל. והשנייה, צריך ללמד לבן אדם שבחיים הוא לא היה יכול להיות על הקדוש ברוך הוא ולהיות בהשוואה איתו. בחיים לא. זה סימן של גאווה ענקית וממש סינתית. ולמי אנחנו רואים את ההתנהגות הזאת של גאווה הזאת? מפרעה. פרעה של ארץ מצרים, שהוא היה ממש ככה. ושאתם יודעים, במצרים העתיקה, המלכי מצרים, הפרעונים, אומרים שהם יותר גדולים ויותר עליונים מהאלים שלהם. והנילוס, שהוא היה אחד מהאלים הגדולים שלהם, שימשו בשביל לנקות, לשטוף את הידיים, ולעשות שירותים, כל דברים וכו'. והפרעה של יציאת מצרים, הוא לא יצא מן הכלל. ויותר מזה, שהוא קיבל את הברכה של יעקב אבינו בפרשת ויחי, מה שאומר רש"י, שכל יום שפרעה הולך לנילוס, הנילוס עומד לפניו.
בגלל הברכה הזאת, פרעה אומר שעכשיו הוא יותר גדול הוא יותר גדול מכל הכוחות החיים. וזה, אנחנו יודעים שבגלל זה הוא איבד את הכל. והנה מדוע השם הקדוש ברוך הוא שלח את המכות בשביל להוכיח לו ולהזכיר אותו איפה המקום שלו. שהוא בחיים לא צריך לעלות על המדרגה שלו, שהוא אומר שהוא יותר גדול מהקדוש ברוך הוא, הוא יותר גדול מכל הכוחות הטבע. וקודם כל, זה דבר שכל בן אדם צריך ללמוד. וזה גם זה שהנה מדוע הקדוש ברוך הוא שלח את משה רבנו עליו השלום ואהרון הכהן עליו השלום. כי המידות היחידות שלהם זה בדיוק ההפוך של הגאווה של הקדוש של פרעה. משה רבנו שהוא היה ענה מכל האדם, הוא היה ענה מכל האדם שהיה בעולם, ואהרון הכהן שהוא אוהב שלום ורודף שלום, בשביל להוכיח לפרעה שהוא לא יכול לחיות עם הגאווה. עם הגאווה אתה נשאר לבד, אתה רק חושב על עצמך, אתה לא עושה כלום. אתה רק נשאר עם רעיונות משוגעות. בגלל זה אתה לא יכול לחיות כמו שצריך. והנה מדוע הקדוש ברוך הוא שלח את המכות ושלח את משה ואהרון. כל דבר את זה בשביל להוכיח לפרעה שהגאווה לא עוזרת לי כלום. אבל זה גאווה הרעה. כי כמו שאמרנו בקודם, יש כמה מידה של הגאווה שזה מותר לקבל ושזה טוב להשתמש בעצמנו. זה הגאווה, כמו שאומר הרב קוק בספר שלו, יש לך כתבי רוח, הגאווה בגאות השם. וגם בשבת יש השיר הזה, אל אדון על כל המעשים. כתוב, המתגאה על חיות הקודש ונדע בכבוד על המרכבה. זה גאווה על החיות הקודש, על מה שקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את חיות הקודש. זה גאווה שזה מותר. זה לא גאווה על עצמך, זה גאווה על הקדוש ברוך הוא, שהוא ברא את העולם, שהוא נתן לך את החיים, שהוא עשה כל מיני דברים עליך. זה חשוב להודות לו. וסוף סוף, זה דבר שצריך לדעת, וגם הוא אומר את זה החפץ חיים בספר שלו, יום אחד והלכה אחת, שהגאווה הרעה צריך ממש להוריד אותה, לעשות את זה, צריך להוריד אותה. כי מה אומר החפץ חיים? שהגאווה הגאווה של הקדוש של האדם, הגאווה הרעה של הבן אדם, שוכחת לו מאיפה הוא בא, מאיפה המקור שלו. בגלל הגאווה, הבן אדם הוא שוכח מאיפה המקור שלו. בגלל זה הוא לא יכול אם הוא זוכר את המקור שלו, הוא לא יכול לקבל על עצמו טיפה של גאווה רעה. בזכות זה צריך לדעת שבכל דבר צריך להתקדם בשלב לשלב, מבלי לסחוף שלב אחד. יום טוב, שבוע טוב ובוקר טוב.